Pamiarsa, panglimbakan kasus terkonfirmasi positif COVID-19 ring Kabupaten Buleleng sayan nincap. Ring tanggal 10 Agustus né dibi, maweweh 14 kasus sané akéhang pasien saking Kecamatan Buleleng. 14 diri kasus terkonfirmasi baru puniki rauh saking transmisi lokal ring makatah kecamatan. Kecamatan Buleleng antuk 10 pasien, raris Kecamatan Tejakula adiri, Sukasada adiri, Kubutambahan adiri, miwah Busungbiu adiri. Kawéntenan 14 kasus inucap pinaka asil piseleh saking kasus terkonfirmasi sadurungnyané. Humas Gugus Tugas Penanganan COVID-19 Buleleng, Ketut Suécan nlatarang, mawewehnyané 14 kasus baru minados akéhnyané pasien sané karawat ring Kabupaten Buleleng, 28 diri. Luiré, Rumah Sakit Pratama Girimas 19 diri, RSUD Buleleng nem diri, miwah Rumah Sakit Balimed Singaraja tigang diri. Tiosan punika, Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng taler kantun nglaksanayang isolasi mandiri majeng 27 pasien terkonfirmasi positif COVID-19 sané madué gejala ringan. Yang pertama, konfirmasi baru sebanyak 14 orang, yaitu satu, Kecamatan Buleleng sebanyak 10 orang, dua, Kecamatan Tejakula sebanyak satu orang, tiga, Kecamatan Sukasada sebanyak satu orang, empat, Kecamatan Kubutambahan sebanyak satu orang, lima, Kecamatan Busungbiu sebanyak satu orang. Kedua, sembuh sebanyak satu orang dari Kecamatan Buleleng. Ketiga, kasus konfirmasi yang dirawat meliputi di Rumah Sakit Girimas sebanyak 19 orang, Rumah Sakit Balimed tiga orang, RSUD lima orang, isolasi mandiri 28 orang. Mawewehnyané kasus puniki boya ja tios sangkaning kamargiangnyané dresta anyar ring era tatanan kehidupan era baru. Tim Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng mapangapti majeng samian angga antuk nincapang rasa waspada tur setata nglaksanayang protokol kesehatan miwah disiplin. Komang Yuda, Bali TV.